Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Salawat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na Montag Palamati, region-wide mga palangga kita sa labilin isa ka oras, 17 minutos, karon nga adlaw, Webes, Petsa 4. Webes naman edisyon sa inyo sining nga para tuntunan sa kadaandan liwat naman naton nga mangin kabuylog, ang bilog naman nga puwersa sa aton sining nga news team. Sa liwat na Manila sining nga pagdurong sa pinakaulihi, labas na tipon nga mga police report, latter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa libro sa aton sining nga mga kapulisan. Sa aton sining nga Patrol 2, Crosswind Patrol, kay na pa nagalambiyong sa pila kabahin sa aton Metro Bacolod, liwat naman naton nga bantayan, kag liwat naman naton nga himulsuham, amat naman nga pagdalom sang kagabihon sa Webes nga edisyon. Anano man nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action Jan Diaz nga mga responder. Back to back sa aton nga piloto waswas ko namay area ng konmais. Importante way lang Malaysia action papang Nixon Tahom. Ang Webes edisyon sa inyo siring nga palatuntunan sa aton pagbantay monitor sa News Center.
sa mga update sa balita nasyonal kag international. Builog nato ng puwersa ni Action Dale Salazar. Upda magkita sa kato sining nga mga technical partner diri sa studio A Master Control sa technical side si Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert Action JM Baikin. Transmitter dito naman sa Control Tower sa Barangay Talok, Syudad Sangbago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas. Ang batang suway sa kinahandan ang inyo sini alagad. Anchorman sa Action Night Patrol Program Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa labilin isa ka oras. 15 minutos nga pagpangalagad. Inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Una nga ba sa kato sa nga pagpakalagad, ginadulong sa iyo sa karawan sang Santon Plus Herbal Capsule. Kung may ara ka tumor, may ara ka cancer, may ara ka nga dengue fever, makabulig inisay mo ang Santon Plus Herbal Capsule. Anti-dengue, nagabulig normalize sa imo sini nga platelet. Sa aton nga mga kababainhan kung medyo abnormal ang inyo sining ginatawag menstruation, dako man ang mabulig sa inyo, Santon Plus Herbal Capsule. Tumarka adlaw-adlaw, mabakal ini sa bisan diin lang nga butika sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Tandaan ang ngalan, Santon Plus Herbal Capsule. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ang inyong mga porsyon sa inyo siring palatuntunan, ginadurong sa kalawan sang CL Pito-Pito. Nagapabako diri sa aton immune system. Nagapahumok sang imo matig-a nga ubo. Nga kung ikaw atakihon sang ubo, nagatagal-tal, nagasarakit ka dumapila sa imo tilaok, sang ala ka ubo. Tungod sang matig-a mo nga ubo, amo ini ang katapat para maghumok ang imo ubo, kag magkakas ang plemas mo, inom kita. Adlaw-adlaw CL Pito-Pito. Mabakal ini sa bisan di ilang abutika. Abiso lang, warning lang, ayaw magbakal sang CL Pito-Pito nga ginabaligya balay-balay. Kaina nga CL Pito-Pito piki. Para nga mangin sigurado ang imo sini ikaayong lawas, para hindi ka mangin biktima sang peke nga CL Pito-Pito, ginarekomendar sa inyo lagad, ginarekomendar sa Action Night Patrol, diri ka mo bakal sang CL Pito-Pito, parmasya, botika, drugstore sa inyo mga lugar. Laking CL Pito-Pito, lagi kang panalo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ang inyong mga bahay sa ato sa nga pagpagalagad, ginadulong man sa kalawan sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Nakahibalo bala ka mo ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Maayo ini sa may mga allergies, kag maka-improve sa aton nga mental knowledge. Ini bangod malikaw kita sa ginatawag nga Alzheimer's, Parkinson's, kag iban pa kabalatian nga yara sa central nervous system. Epektibo ang mangosteen nga antioxidant foods. Makatap na inisang mental deterioration ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. That's why, sa inyo sining nga pagpamalaklon, ayaw magkalipap, lista ha, para hindi ka malipap. Tandaan ang alam, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea.
Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Night Patrol. Sa silingaman sa ato, sinibalagan ni Check Tagato, silinga Patrol 2, Coastal Patrol, kamustahon taliwat ang paglibot-libot liwat ni Akson John Diaz after nga nakarelax sa 30 minutos. Ibaloon ta sitwasyon sa Metro Bacolod sa Webes natong sini nga pagpangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Radio. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Action Radio. Action Night Patrol Field Report. Yari si Akson John Diaz sa Patrol 2, John Mayang Gabi, John please come in. Alright, ang mga gabi sa Rick Mayang Gabi sa tatanan ng mga kaakson padari sa among lungga karon nga gabi. Ito now do ya compare dira. Dahil sa may Metro Bacolod pina do para malahas kita dira action direct sa downtown. Sa Lagoon, porque paang no, pero pag nabot dre sa may south sang Bacolod. Nagabuo yung ulan gid sa hapon dre. Baka di action direct. Okay. At ang imo tuguro nung tatuguro basa-basa. At may mga kakas-kakas mga yabo kag mabunyagan mga nagabalagtik nga tanom tatos balay. Gani, manipin trio sa mga puno, di ba sa may palibot sang plaza, dari sang barangay Panokoy. At sa Balubunyagan man kay nag-ulan bla, maayo man nagbugnaw ang panyempo. Hindi na mo sila kapaang, kibot kami kanit, paglabay na mo sa may circumferential road, pasulod bla sa may barangay Kabog dumping area, may mga portion, dito nga doon nagtaas sa acid man ang level ng tubig. Pero hindi makitanan, do ano lang bla, napila lang ka meters, ang mga nadaluman ng gurwa, sa may atubang bala sa nga Bacolod Homes Royal na dagro sa subdivision. Dito kay Tito Nadalman action direct. Amo na nga doon nagtataas mismo ang level ng tubig. Pero iba ng mga lugar, hindi magit. Niyari din may Panokoy, pero pila lang ka mga sections like mga purok-purok lang, no? Importante na bunubugnawan kay perting bunok sang ulan nga siningapon. Okay. Kapag gabi batsag gyapon nila matutugnaw. Pero why naman nagagwa, why naman nagalagaw? No, why naman nagalagaw. Amo ni gurong nami kon sa area kadiri ka Panokoy, Tangob, amo ni oras why naman nagalagaw action direct, no? Gintay namon libot diri sining gabi antes kami magpadulong diri sa ton karon nga sitwasyon nga ginakamtangan kay subject na ton karon nga gabi diri sa ton mga feature story action direct sa Night Patrol. Of course, on station number 8, tublang ako sa Ligad. Manaton 7, talas time mapasaka-saka tabi sa 8. Balikan talaga son ang iban nga station may ayo man ako direct nga kung sila mako na makotoy na sunod gadlaw ano. After station number 8, saka ka to na sa babaw to station 9 eh. Masaka ko na sa 9. Sige. Kay si Police Major Charles Rebel lang alin station 8. Naga ano man sa konti sa naman ko di bisitahan. Ako da son ka lang da ano ko da nay kumbaga patugay-dugay ka da nay no. Station number 4 sa subong action direct no. Ano karon nga gabi sa totalan nga mga aksyon pamati barangay Singkang Airport, barangay Tangob, barangay Alihis. Upod naton karon nga gabi of course ang station commander, the only women station commander sa Bacolod City Police Office. And of course, awarded, will be awarded. Babaw ko no ba? Korting introduction mo kay Captain Vargas ba? Okay, di ba? Best female, tumam ng award. Best Female Chief of Police of 2019. Mako mo na. Best Female Chief of Police of 2019. Upod natin karoon ng gabi ang station commander sa police station number 8, Police Captain Armelin Vargas. Ma'am, ngayong gabi, namyaw to dahil man. Upod natin si Action Eric sa Piakalinya, ma'am. Ngayong gabi, Action Eric, kag mayong gabi man sa inyo nga mga tagpalamati. Ngayong gabi, Action dyan. Mga so far, kumusta ito mga Bacolod? Nandun sa mga area, ma'am. So, sa akong area, so medyo malinong ang kagabihon. Especially nga nag-ulan, kagina sang hapon. Todo ang ulan. So, kagapos na ang daan naman nila, ang sugod sa ECQ kita, na GCQ, pag na-modified GCQ subong. So, naanad naman lang ang tao nga kung mag-sirom-sirom do, wala na nagawa sila balay. Okay. Sige, ma'am. Anyway, actually, no, basta may mga pangkat kasi kay police Captain Armelin Vargas. Pwede mo lang Dugay-dugay karon 6 minutos na lang dyan na nabili. Dugay-dugay masirin na ng barangay ta. May sarina di gali, ma'am? Oo. May sarina di kami. Kada alas 10, gasirin ang barangay Panokoy. Okay. Pero ano na sa bote lang, nagamot kinangan?
So, hudyat na siya nga gasugod na ang curfew. So, ang makabati nga mga tao, ma-remind sila nga curfew na kagbawal na magwa. Bawal na magwa. So far man, there is ang interpretation, yun ang paano ko, ma'am, no? Diriya, wala man problema, ma'am. Wala man salawayon. Matawhay ang area diri sa palibot ng station, no? Ang mga pamuluyo diri daw hindi mahilig maginuha kag magtambay sa gwa. Alam ko naman. Dari meaning, magdisiplinado dari sa palibot. Kasi of course, tahap man sila no kay police station na didaan. O kag ang patrol ga libot permi. Okay. Muna nga watchful man sila kay basi kumadakpan sila kung malipat sila nga may wala sila face mask, madalagid sila diri sa station. Oo. So, dari sa area, hindi mo ginamot sila kadamo. Compared naman sa ibang mga barangay, like barangay Singkang, barangay Tangop, so pila ka si Mana o palang ka mo sa observation, ma'am? Ang laban namon nga madakpan sa aton nga mga violators ara sa Singkang, di understandable nga do kadamo gid man diktoy tao pag mga establishments. Oo, dito sa Singkang. So, ano yung measure, ma'am? Anong panibago mo ito nga gina-apply? So, intensified lang kami gihapon sa amon rekorida, no? Sa information drive namon regarding sa mga guidelines ng EO 35. Okay. Nga gina-remind gid sila basta makagawa sila sa ila balay, bisan lapit lang masuksukin sila sa face mask. Kag sa tanan nga tion nag-observe gid sang social distancing. Oh, lapad di am imo area, di ba? In terms of geography ang lugar, ma'am, no? Lapad. Nang malapad siya kag mas damo gawa coverage sa mga commercial establishment. Oo. Speaking of commercial, nakita ko na ligad. Nagbisita ka sa mga malls, no? Sulod ka sa mall, nakalagal sa mga mall. Ano mga super observation niyo, ma'am? Kaganong kinobra? Anong sa management? So, sa mga malls, subong do, hindi naging, unlike sa before sa pandemic, nga may mga kabataan, do, tanan nga mga edad isang tao represented, no? Subong do, laban nga guwa, kami nagapamakal, mga mga authorized persons outside residence, lang ang bracket ng edad daw. So, mudula masyado kabataan, kag mga minors, sa mga groceries. Ano gina-remind mo, ma'am, sa management, ma'am? Pinaka-storya ka sa ila? So, sa ila nga mga security personnel, okay, sa mga managers, sa mga stores, nga sila mismo. Sila mismo? Ang uwang na mo na naman. Mo na siyang uwang diri sa paano. Actually, Rick, yun yung uwang, doon ka lukan man naman? Ay, hindi. Abog na yasirin. Araw na gasarin. So, Namaguhan ka kay mingan mo gid nga ara kada eh. Gani abi ko do birds actually do lang sanay na lang movie na lang sanay na swang na pa din. Duwa na ka trompa, kita ka sa mga pelikula nga kung may mag-escapo ga uwang dira mo na. Ako gani do mo ni so lawig man ni uwang yaman. Lawig na. Oo, do may patrol pa nga sa rin mama mo na sa. Makalambot at sa. Yan ka barangay nga sirin. Yan ka barangay. Barangay Panukon niya diyan, ang mga barangay way na yang muna. Tinano naging piso to rin. Ano yung mga malikado to, ma'am? Ang mga management, anong ginimahin mo sila, ma'am? Baligin pa nung doon sila nga ang pulis hindi giga-permi sa ilang stores, libot-libot kami. So, that's why sila gid ang mabulig sa amon, control sa mga kliyente nila nga nagasulod. Kay ini siya nga ginaprotektahan hindi lang man ang ilang customer, kundi sila man mismo kaugalingon. Dapat i-practice sa gini ang mga basic protocols, especially nga sa subong wala pa sang vaccine nga available ang para sa COVID-19. Oo. So mula gali dapat na sila man mismo kay damo nagasunod, ma'am, no? Oo, pagtapos ng protekta na sa ila kaugalingon, sila mismo may mga pamilya man nga ginapulihan. So kung hindi na i-control ang crowd nila, magsari-sari lang ang gasinulod, gina-expose man nila ang ilang kaugalingon sa virus. Oo. So far, nandere, kanina mo establishment, damo mga barangay. No, ano man, damo baka mo nagkaradak pa na in so far in terms of social distancing, curfew, kad ang uno wearing a face mask man. Damo pa. Sa third week, subong
hindi na siya amo gito parehas ang first week. Okay. So, kung galibot kami on board sa patrol, mga gamuno na gali kami nga nag-amat-amat, nagidman ang mga tao recognize sang importance sa pagsuksok sa face mask. Okay. Ma'am, ang mga sadala, natulong mga pulis sa may Gaisano, for example, imo na sa pulis, diba? May deployed kami nga personnel sa Gaisano, bali magsaysay, flyover, ng Sigasco, kag sa Golden Field area. Okay. Kay, remember ka to last time, ang Baybars, kasi ang naka-intercept to, police mo to, ma'am, no? Season 8. Oo, bali ang mga deployed personnel dito sa Gaisano City Mall. At meaning, kung muna na to natin, ma'am, effective yun ng gali kung may mga deployment sa muyo sa mga muna kasi makabulit siya. No? Especially kung mahaboy siya sa radyo, mabatian sa personnel nga naka-deploy, maka-react sila dayon. Matapos para nag-dasig. So far, in terms of coordination sa inong nga personnel, wala problema. Ma'am? Wala kami mga radyo, usually ang organic personnel. Ano man mga inyong difference, Sobong? Anong gini-deploy? Pag apply mo din policy, ma'am, sa Station 8, ma'am. Sa mga police mo, para dumatapos sa inyo, ma'am. So, ang communication, may mga imo kami nga group chat. Okay. Para kung may mga instructions kami na ginahaboy. Ang telepono. Bakit dito, sa Season 10, imo to approach mo do ka member na kamo pamilya. Do isa ka kamuglar, dire do the same man, hopefully, no? Nasugod-sugod pa man lang alang taon. Paano naman nga management style ang effective. Gani. Kaya nakalaga ko to Station 10, dito ginapakita to nilang mother ni gitna touch before, kaya dito attachment mo sila, dire ho, do ba sila maamon ng tabo, no? Ilang taon ka lang. Nang first week ko sa buong do. How week ko pa lang, ha? Wala pa ko 1 week ko sa buwas. What? Okay. So, taon ta. Gasugod kami sa buong sa mga file organization, diri ang cleanliness ng station. Namo na sa buong amon nga tutukan diri. Napamakana sa plywood kinay. Ako na rek? Namakana sa kay na plywood. Ako na plywood. Una makatami plywood kay mo na mo tulong-tungan sa mga files. Okay. Bakit ba? Okay, balik ka na si Action John Diaz. Nagamuno na siya nakasakon kay na si Captain Vargas Nyari. Kami din, no, nga pamalaklong kami din sa mga plywood. Kinanglanon ko sa station ng Butang, no? So, muna, mga fires guro nila, kaya may mga fires pag-imandara nga wala maplastar. Action John. Sige. Ma'am, so meaning, may mga may mga idugang kadi nga structure sa station. So, pati ang mga sa palibot para nga mas nami siya lang tawon ang mga signage sa sagwa, ang mga directory, mga mula pang sa next week naman. Magamba ka, ma'am, doon si Kapitan Bibing. Doon, mas silang sila ni Kapitan Bibing, no? Oo. Nakasiyari na kami ni Kapitan, no? Oo, napag-participate kasi nagamba siya galing nga girl power kung disibong sa panokoy kay dito sa Praday, popsina namon, karal siya sa piyakla, no? Nang siya babae, tapos tiri babae man ang gapong. Girl power. Girl power. Hindi mo kayo ang ilang instruction sa kapita approach anong coordination sa mga matan? Amon nga participal ko sa iya, kalahit lang adoga istoryahan na lamang kami sa situational status. Pero sa panokoy, kagsang station 8 nakapang kabilugan, mga nakapang ang kay wala magiging requirement or wala magiging marching order si Cap Bibing sa akong kahit ito maayo naman dahil na relationship dito. So, lang i-improve lang sa gihapon ang security dito sa area at ang maintain lang ang relationship ng direct sa barangay. And then how about sa ibang barangay? Nakakatukan man pangob ka, ma'am, Sitang Airport? May istorya ko naman si Cap Villarosa sa Pangob, si Cap Distrito sa Singkang. Mga kanya-kanya man sila nga mga panugyan. Sa mga masunod ng mga sinimana atin mo na i-work out. I-work out pa lamang. Anong pinaka-concern rin, ma'am, sa barangay, ma'am? Crime, hindi ba may problema diri man ang reputation din na tigaling kita kita mo nagka GCQ medyo ang crime di man lang diri sa Station 8 ang
crime volume nagnubo. So pangkabilugan nagnubo gid man kasi effective gid man na ang curfew nga 10 to 4 kay paano ang mga kumag-roving ang aton nga mobile nga ang pagkita si mga ara kasagwa masita kadayon. So ka effective man siya man nagambal si Kapibi nga hindi ya ginapagkuhaon na diri sa iya barangay ang curfew. Kay effective na deterrent siya sa mga kriminalidad. Kasi kung normal ka lang niya nga wala ka man trabaho sagwa pagka muna nga oras, kaya ka nagilamatod sa mo panimalay unless may tinutuyo ka nga hindi amo. Si Kapitan Bibing, very decisive nga dapat ang curfew i-implement para mabuligan nubo ang crime volume. Ma-maintain ang crime volume nga manubo. May isa dira sa kilalahon gini kagkilatiso gini Captain Vargas, ang chairman sang Police Matters Kagawad Peter Maymay Noble. Si Kagawad Peter, ma'am nakamit na So ay pa ko kami sila tanan din na council. Si Kagawad Peter Maymay Noble isa na sa makabulig siya sa problema sa pinulis da. Sa familiar si Ma'am Vargas ang Sonarek nga si police si Kagawad Maymay Noble ang sa prison order ganyan kaya wala pa sa kami pag nakita mo mga doon itsura do Robin Padilla na Tindobe na si Kapitan Kagawad kung ano mga concern ni Captain Vargas sa pinulis nga problema isa-isa tapya si Kagawad Peter Maymay Noble. Yes. Okay, sana sa prison order na na-introduce na sang mga personal din nga si Kagawad Noble ang sa prison order. Kasi wala pag-ikupat chance. Sa likod sina, kasi ang chairman, ako lang vice chairman. Kaya ang vice chairman, Kapson Eric. Ate, wala galing problema. Ako na. Mag-autik-hutik ko da. Autik-hutik lang ako lang. Na may mga panugyan mo na si Kagawad Eric sa akon. Kami lang nakabalo. Ako ganun bagulo ko kabalo nga sang co-chairman. Mag-iposipos ng sa taga-mono. Huwag na iya. Kagawad Maymay, mabisita ka rin di buwas, madala ka pamahaw. Ang PCR BCPO ka monitor sa ato, no? Si Sir Pico? PCR BCPO? PCR BCPO. Oo, lantaw sa aton sa sining live streaming. Oo, number, gato po na bang karoon ni gabi, sir? May gabi lang. Anyway, ma'am, of course, wala maging problema. Dari sa mga area, linonggit yung pagsulod namon, ang police per single libot. Pero wala problema logistically, ma'am. Dari man sa area, ma'am. Support sa week. Ara, at ang kabaranggayan nag-support target logistically sa sa mga programa sa kapulisan. Kagjan, ay sila na pabubugal ko kay Captain Vargas, kaya nga mo dira nga barangay Tanod, very active gaya dyan. Ang Katano daw, ma'am, in terms of talo sa Panukoy, ara sila to help. Oo, na orient na muno man ni Kapibing ang Tanod aragid ng galibot sila assist gid sa police diri sa Panukoy. So may good line ma'am, no? Hindi ka gusto mo nga yawan ka mo libot sa kala. Galibot man ang Tanod eh. Okay, no. Okay, ma'am. Sige, anyway, actually, no, galibot, magiging man natin. Ano na lang pero, ma'am, lastly, anong panugyan mo, ma'am, sa publiko, dari, ma'am, sa tatok mga barangay na sakop sa police station number 8, ma'am? Sa mga pumuluyo nga nasakupan sang area sa police station 8 na sa barangay Singkang, barangay Tangob, kag barangay Panukoy, ginapangayo kugid ang inyobulig diri sa ating community no para ma-maintain naton ang safety kag ang health man in terms sa fight naton against COVID-19 nang buligan nyo kami nga matigayon ang mga programa kung mga nabalaan ka mo dira nga mga tao nga kag mga sitwasyon nga sa pamatsyaga ninyo magabutang sa inyo sa delikado hindi ka magduwa-duwa sa pabalo diri sa station kay aton dayon pag-imbestigaran kag pag-aksyonan. May telephone number makamadali no or pag di na matawagan adit. Oo, magapanghatag kami sa amon nga mga hotline number kay sa subong sa social media mas makita nila kay may mga account naman nga daan ang police station 8. Facebook account sila ng station 8. Oh, may ara kami nga Facebook account. So sila na sa mga GSM. Actually, si Policia Captain Armelin Vargas. Basta magkapamasal, magkunda buwasaga siya mga pi
Mama side, ako na boss, ma'am, saga, ma'am. Oh, sige, ko na sa record doon din si Kagawad, may noble. Pakita mo siya sa, hindi lang sa magano, ka madalas sa pamahaw. Kailangan mo ng pulis mo, di ma'am? 28. At hindi sa bulsa ni Kagawad. Ara da, lapit lang kwan pro, damo at napaspiak lang na o, tabok dalan. Oo, arang gida, no? Oo. Actually, di sila, pero minadi ka pulo pangapi sa gwa, kabay. Kamu, Oo. di ba? Pero may kamadi ka tiner? Sa gwa, di ba, may di kapihan. Ma'am, thank you, good ming gabi. Mauna ko, ma'am, thank you. Nagnanapad ko din na kay Ma'am Vargas at Surerek, no? May mga, ano di siya, may mga, din mga priso sa topado. Ano? Ang mga priso, pag sugwa mo daan, ang priso, dari ginagin butang sa kilid eh. May nga na kayo, wala pa pangiwan sa sigarilyo? May na, wala pa pangiwan sa sigarilyo? Testingan nila pa ngayon. Kasi nga naman gabi, galibot na. Ang mga tanod mo marubing na diyo, sa Nereko. Sino sa mga team leader? Sino team leader ko, no? Maluma. Great sa sang tingsing, Sino team leader nyo? Rangel Paluma. Paluma, ako na ako sinerek. Okay. May gabi, halong ko mo, auto-monitor sila nga patol. Malibot naman sila mo ni pagula kauwang ang inyo dari nga trumpa, malibot naman nila patrol ba, no? Actually, ito mo nun ang pinakaulit din na natin nga update sitwasyon. Matrolano, di bugnaw din namin, di tanyempo, nagulaw naman ang ulan. Damo kahoy eh. O damo ka, yung mo lang namin dari, no? Kaya hindi mo sinaka taang dari, tahom sa panyempo, galis pa, no? Koy ko na mo sini oras, no? Namin, kaya ano lang ba, doka banwa nga, may mga kahoy palibot, no? Bugnaw panahon, linong, ang gawad na ito ginang uwang, para may balong, nagdala nila magsulod, no? Naman kaksuna mo ng pinatulong ng sitwasyon doon sa itong kinakamtangan, bante ang pinakamasong balita. Gardipon sa patrol, doon sa Japon sa ito naman nga pagpangalagan. Mga kagsun tandaan, may isa sa marason sa pagtugas ng balatian sa itong lawas sa mong paguyang o kanang pagnubo sa aton immune function. Ang mahigko nga kolon, kagang hindi regular na pagpagwa sa higko sa itong lawas sa may dako nga papel sa paggawa sa aton immune function. Ang dapat imoon simple gidamang mga kagsun o maskugon kagpasan nyo ang inyo naman nga immune function na pag-isadaw adlang nga paggamit sa Super Fiber. Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines. Ganun pa sa makakasyon, makakasyon ng Super Fiber, ini mismo mahimo makakasyon ng mga klinika sa Life Extension Clinic na amtang sa GA7 building to pag lamang sa DHL sa matungal sa Dalang Burgos, Cagalo, Lagson, sa Badsang, Bacolod. Rektor sa Matrol, ang taglibot sa Bacolod, Action John Diaz. Una sa madalas Action sa Bacolod, Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kinaksyon dyan, Diaz, sa live report na sa area sa police station number 8. Interview live sa kay Police Captain Armelin Vargas, ang newly installed station commander sa police station number 8. Nagbulos sa kay Police Major Charles Sever nga karon na destino na Mandiriya sa area sa police station number 4. Itatlo ka barangay na sakupan ni Captain Vargas. Amo ini ang barangay Panokoy, aton barangay Singkang, ang barangay Tangob. Ginasigahom naton nga ang kapitan sa Tangob kag ang kapitan sa barangay Singkang may commitment man sa aton nga bagong hepe kabuligan ta ang aton kapulisan sa anuman nga mga programa luyag nila ipatuman para sa kayuhan kag kalinungan sang aton barangay. Balo kasi Captain Vargas, masiling naton nga isa man sa opisyal sa PNP sa BCPO nga very aktibo, agresibo, mapisan, workaholic nga sahi sang opisyal sang PNP, no? Kadamo sang mga initiative nga ginapatuman si Captain Vargas sa bisan di ilang siya ma-assign kang madistino nga police station diri sa siyudad sa Bacolod. So kita nagasaludar sa kay Captain Vargas
And hopefully kung ano ang nahimo ni Captain Vargas sa mga barangay nga nasakupan sa Police Station number 10, hopefully masunod yaman kag mapatuman yaman dira sa 3 ka barangay ngayon nasakupan Pahanukoy, Tangob kag ang area sang barangay Singkang. Ang interview ni Aksyon John Diaz sa kay Police Captain Armelin Vargas ang hepe sa Station number 8 ginadulong sa inyo sa Kalawan sang Life Extension Clinic. Gusto niyang libreng medical check-up Lunes hasta Biyernes upod sa iledikalidad nga mga medical doctors kadtoi pamasyari Dalan Lacson GA Esteban Building ara dirang opisina sang Life Extension Clinic. Ang Life Extension Clinic so dira mismo sa Life Extension Clinic mabakal nyo man ang pinaka sikat, pinaka mapatihan rekomendado sa mga medical doctors. Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sang Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan diin lang nga botika, ilabi sa tanan nga branch sang Negros Grace Pharmacy. More information, di kayang lawas, dulot sang vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka ka-text, pwede ka ka-call sa telephone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, pati na produkto nga vitamin D3, kadtoi, pamasari, Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara din ang opisina, sang Life Extension Clinic. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action! Night Patrol! May gabi dira sa kay ihado ko PO3 Warin Clomata ang mapisan man nga PCR chief sang Police Station number 8 no. Naga-monitor gid sa aton pati si ihada ta no. Kag ilang baby. Yado may gabi dira sa imo. Ning ihado ko nga si PO3 Clomata Warin nga puwerte ka pisan kag puwerte ka aktibo nga PCR sang Station number 8. Nga pita da buwas yado kita kista da. Sa kay Inday Blasa, diraga monitor man sa aton sila nga Facebook Live. Mr. and Mrs. Juben Pimentel, nagapaurok-urok man pamati sa aton sila nga program. Lisa Joy Ilon Amoroso, kay Idol Albic Poy Hinulan, maing gabigid. Sa kay Des Berlin, sa kay Inzo Zinitram, nagapaurok-urokin siya ho. Sa France, nagamonitor sa aton si Ning Azucena. Sa Japan, araman si Linda Garaygay. Gamonitor upod ko si Mama Kising kag si Papa Ernesto. Siling ni Aisa Vicente Muarez Sorinio. Si Jenan, gamonitor man sa aton, salamat gid. Sa kay Madam Nida Siguanse and family, happy listening. Wonderful evening, Actionary. Kindly greet my husband, Panoy Solinap, my 2 kids, Alan and Crystal, family, Bibing Kasipi, Suarez family, Rahil family, Haliko family, Ludot, kag Nano, from Abkasa, Mandalagan, ang nagatamyaw, Orabat Christine. Ay, si Papang Alvin Graba, ulaw-pula pa monitor sa itong program. Pang! Why, gidada, Pang! Papang Alvin Graba. Si Nels Luhan, gamonitor man sa aton, amuman si MJ Nakayama. Si Jocelyn Kalamaan, araman gamonitor. Api si RBCPO, araman garantaw sa aton nga live streaming.
Sa Kuwait, ara si Cory Bidaha, si Olive Prado Gargaritano, pa-check attendance lang. Tamyaw ko lang dira si Jobet Lombrea, Soset Nimenso, Ferlin Lombre, Nene Medel, Badi Medel, tanan sang dakotan dako silay. Fernando Lombre ang panamyaw. Sakay Leyrad Alperes, mayang gabigid. Sa Smigol Baggins, dira sa Panokoy, mayang gabigid. Sa pamilya Awing, sa Hermelinda Homes, Barangay Mansilingan, ilatami ako mo ni Migota Roger Sami Awing. Kay Jenny Osiser, mayong gabi. Sa kay Ana Andrea Famoso, sa kay Iboni Butcher, dira sa Germany. Monitor sa aton si Mama ko Titing Valencia family sa duwa ko brothers, kay Lance kay Zian, kag only girl Keisha alin kay Nove Valencia Subaldo. Sa kay Nap Hilugo, may nga bigid Jocelyn Libo on Dispuho and family. Tamya ko lang dira bana ko. Hindi gid magtulo kung hindi kabati tingog mo. Liyo ko tamyaw sa iya bong sang logway. Alin kay Annalyn Indico. Sa Buenos Aires, duty naman si Momo Muises daw. Kung sa kaupdanan niya. Watching from Barangay 7, Lina Linmeya. Ga monitor gid sa atong siningapag pangalagad. Kapaurok-urok man si Maricon Taton Gargaritano. Sa sitio Hulugon, Barangay Carolan, Sinang Marga Istokuning. Okay na ang bata mo diri sa Tondo, Manila. Nabawi na siya sang mga amo niya. Siling ni Toto Martinez. Okay. Kung nagkapamati dira sa Barangay Carolan, Sinang Marga Istokuning, hindi ka magkabalaka kaya ang bata mo sa Tondo, Manila, nabawi na sa mga amo ya. Safe and sound na sa siling ni Toto Martinez. Sa kay Kurt Russell, dira, mayang gabigid. Sa kay Jose Lira Eps. Kay classmate Merly Dolido Magallanes. Sa Cartagena si Panay, si Bing Guerrero. Mr. and Mrs. Armando Cabiles and family sa Canadaga monitor man sa aton, si Joe Fox ni Pomoseno. Si Joanny Mel, check attendance lang. Pamilya ko lang pamilya Buenaventura, Guanzon, Cagronquillo. Alin kay Julieta Guanzon, Buenaventura. Sa kay Idol Jeff Hardy. Sa mga mapisan dara nga personnel sang LTO San Carlos. Dati K9 ni Mr. Rioben Tampos, LTO Chief sa Bacolod. Toto Jeff Hardy, musta Canada? Abay pangarak ka lang sa kondisyon. Tamyaw ko lang ako makopdanan si Clarence kag si Carlin. Upod asawa ko diri sa Boulevard, Barangay 13, Narca Panerio and family. Alin kay J. Narca. Sa kay Budik Ricaport, mayong gabi. Ibonibot Sir sang Germany, good evening. Pamilya Bocablo sa La Carlota, Earl James Bocablo ang naga-tamyaw. Toto Marlon Sikinya Cañete. Action Eric daw may linupok sa Hermelinda Mansilingan. May mga pulis na. Ay gali ka, Benhor. Sige, check tani. O isa kay Toto Samuel Oy, kay Ihado ko Koichi, Mr. and Mrs. Stephen Oy and family. Sa kay Mr. and Mrs. Luri Oy and family, may nga bigid. Rasta kuling. Kay kumari ko Angel Oy da, may nga bigid. Gapa urok-urok sila. Sa Hong Kong, Angela Acostoy.
Kapalihan, Kagros Kapalihan from Taguig City. Jolinda Famoso from Maaw, Sally Auki Di Sosa ang Tamyaw. Evelyn Kalinaw, Charmaine May Kalinaw, Brian JP Kalinaw, kag si Donya Smarlene K. Kalinaw. Alin kay Eddie Jones Kalinaw. Lawin Villa Espen, may gabi, Pingluha. Kamunito sa itong stuto, Pingluha. Benhor, o kon Bendor, sakay Benduran. Toto Roy Beltran das Cadiz, ha? Purok Bulinaw, Barangay 1, kamunito sa itong si Ricky Villarus. Sa Hong Kong, si Mabel Istrobo. Mami Elsa Bere, kag Bradji Dilag, Toto Buknoy, araman ka purok-urok ko, ha? Mr. and Mrs. Jobin Pimentel and family, pa-check attendance lang siya. Si Heaven, si Rose Iscuti, Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family, Julius Mareveles, dati da Saxon Radio, Great Moman, pamilya ko, Marcia Relox, Kenneth Relox, Kyla Relox, Kimberly Relox, no? Madam, ugid nga salamat, kag mayong gabi sa inyo tanan. God bless, Boss Eric. Alin kay Bandi Yanson Relox. Salamat, gid, ha? Sa kay Mr. and Mrs. Maninoy Jerry Honteveros and family. Gabonitor gisa aton si Mr. and Mrs. Jerry Honteveros and family, ha? Maninoy ko. Paurok-urok pa. Sa kay Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family, da mayo lang ang pagpamati. By the way, bago na lang ato nga provincial director, no? Si Colonel Romy Palge, ang officer in charge ng Negros Occidental Provincial Police Office. Ginbosla niya ang nag-retire na nga si Police Colonel Romeo Valeros. Kaya kay na si Governor Bong Lacson, si Governor Lacson, sino pa to? Si Mayor Mark Goles ang silay, si General Rene Pamuspusan, si RD Kiranduara man, no? Tag si BCPO City Director, Police Colonel Henry Binyas, no? Walang tawon ta kung ano ang mangin performance ni Police Colonel Romy Palge nga nagbulos bilang Provincial Director sa kay Colonel Romeo Valeros. Tingnan ta sa Corbading ang mangin performance siya diri sa probinsya sang Negros Occidental. Belated happy birthday kay Kale Ann Bernales. Good evening from Barangay 27, Carol Esporas, Clarence Katam Isan, Ann Luisa Esposo, kag J. Esporas. Alin kay J.M. Baikin ang panamyaw. Ang monitor man sa aton si ang BCPO Police Station 3 monitor gili sa aton, no? Si Police Captain Richard Pajarito. May gabi dala kay Police Captain Richard Pajarito, ang hepe sa station number 3, monitor sa aton, no? Si Ina Aslin monitor sa aton, Moman si Lionel Tarusan kag Emerson De La Torre. Si Bernard Malakapay arama, no? Monitor man sa aton. Si Nanay Amparo Ligarde, 79th birthday subong adlaw. Happy birthday, Nanay. Alin kay Annabel Garcia. Okay? May nagdugang sa Western Visayas, 4 ka positibo sa COVID-19. Sa 4, isa diri Bacolod, 43 anyos lalaki. May taga Murcia man nga babae, 31 anyos, positive man sa COVID-19. Ang duha taga Iloilo City,
Mandurriao, 23 anyos, lalaki. Ang Tagamulo, 33 anyos, babae man. So, 4 ang nagdugang nga nangin positive sa COVID-19. Naman nga niblahan, longgi kita, ha? Hindi gid mangin complacent. Hindi magkuan, ha? Hindi magsalig-salig, baw kabudlay. Kabudlay nga magsalig-salig. Muna permi lang hambal naton, face mask, social distancing, proper hygiene. Mula na pang bato ta permi. Wala tayo bato tas COVID-19 kaya pasang vaccine nga na-discoveryan na. Walang ta. Sundon tala ang mga simple nga hingyo sa ngaton nga mga city kag provincial official. Kay daw nagasaka ang hilanat sa COVID nato sa Pilipinas ni. Ang pinaka-latest nga datos ang Department of Health as of 4 PM karon nga adlaw 20,382 20,382 na ang kaso sa COVID-19 sa bilog ng Pilipinas. Sobra 20,000 na. Ang nagalayo 4,248. Ang nagkalamatay, nagsaka man, naglapot na sa 984. Muna nga may mga nag-aalabot pata nga mga returning residents, may mga nag-aalabot kita nga mga OFW, muna permi ang barantayan ta. Sa Lunes, hindi na mapungga, no? May commercial flight na. Hindi ka murot ang probinsya kang syudad ta. Dugangan pa nga kung dungka na mga barko kapag scrap de. Another burden kag lukdo sa aton nga mga city kag provincial official. Kaya ti ang kaso hindi ta mapaktan gagwa lang, no? Kang isa lang naglikat nga ito kahapon to. Ito lang halin sa Miami din bulong na sa abot sa Manila din pa swab test to sa blang Diyos pag-abot isa aton di nagpositive sa COVID-19 kita mo di mo gid mapakta ng kapalaran mo nang gani nga ti eksido ng aton syudad kag probinsya galing ka sa kadamuon sa mga nagalabot nga mga returning residents mga OFW so hindi nakarapal ang aton nga mga city kag provincial official ang kurbaan nila kaya wala na sang available nga mga quarantine facilities alang ganay kaya nag-operate ng aton diri nga COVID center di sa provincial hospital sa Silay. At least hindi ito mga ayos tabok kag sa Iloilo nga mag-swab test pa to. At diri may ari na kagulingon diri nga COVID testing center dira sa Silay. Ito kung mag-operate man ang provincial ang Corazon Locsin. Ito di may ari matali kagulingon nga testing center pero mga kulang-kulang pa nga mga equipment ang Corazon Locsin para sila maka-operate diri sa syudad sang Bacolod. Alam mo na, balantayan ang masunod nga minadlaw ang Lunes balantayan gid. Mga pangilamo si Councilor Israel Ising Salanga kadaw iya gini permi obra sa permi ang frontliner sila ni Sir Shepard sa Kapitolo. Ay, pertiyo. Nangay pa check ni Molita ni Biyo. Iroreko, kuanado sakop na dasang Station 3. Monitor kami di Ihada mo, touch. Okay. Ngayong gabi dila kay Ihada touch. Kakay Ihado Rex Sumugat. Kakay Ihado PO3 Rex Sumugat. Kakay Ihada Touch Sumugat. Sa mga Diamante family da, kay Paripeles na kay Marita Nenfa.
kakay Champi Diamante. May balita po from Irureco, may ginsulod na house. Pulis pa daw sila. Galikay, double check ta ni B. Salamat sa info ni Janice Babe Dico, no? Action Eric, hidlaw man ta tingog. Roger Gotib, okay. Si Murphy Harina, akuan pa. Way pa kabalik sa nga ito nga makaresponden kay ginapadikaw tamas las COVID-19. Sa country homes, Stephen Ayada, monitor sa aton si Ging Aliba. Si Idol Ojor Limor Otanero, kaya pa urok-urok man pamati sa aksyon na night patrol, no? Kay Maninoy maing kakay Maninay Chare Salvacion da. Syudad sa Carlota. Happy listening Toto Nathan Ronquillo sa Purok Brotherhood Barangay Sumag. Kaya pamati ginsawa. Si Marisonia Graba monitor ginsato, no? Marisonia Grabada sa Ilog and the family. Happy listening dira si mo Madsa. Tamiyaw tada Amiti City Heights sa Dilarama Street, call me. Ay, ano ni? Rek Mercedentis tubang namon. Gamotor ang tao, basi patay na inig. Kaya napanadi, ay gali. Sa dinis sa City Heights sa Dilarama Street, basi matcheck sa aton patrol da. Mga tamis boys da, Felix Gar, Alan Navales, Boy Dayo, kapaurok-urok kita. Good evening, Action Eric. Gusto ko t-shirt mo, Canada. Siling ni Giovanni, Sophie. Tripingan pang t-shirt ko. So, ito ginisto to Giovanni mo. Happy 50th birthday, my mother, Evangeline Sikinya Cañete. Alin say, ang panamyalan sa bata mo kay Marlon Sikinya Cañete. Ginatamiyaw taman dira Mike Kagbeth Carbiliedo sa Lavender Street Country Homes. Ang panamyaw link kay Mr. and Mrs. Raymond Alarcon Sagal Jr. sang Purok Santol Barangay Mandalagan. Kapaurok-urok gida. Sa kay Madam Connie Delfrado and family. May gabi dira, no? Connie Delfrado and family. Kag sa mga Iligan family dira sa Valladolid. Sa inigaran ka monitor sa aton si Jerry Hilogo. Salamat gid kay Toto Jerry Hilogo. Abalik agay kagwan kaldraw sa kay Peter Cedric Auhiro da may gabi, no? Paring Peter Cedric Auhiro. Kay parita Homer may gabi ta kay parita Homer, ha? Kay Inday Pam, kay kumarita dara Chiri, kapa urok-urok, you know. Kay parita Homer kahipo dagli and family. Kapa urok-urok isla, no. Watching Manville Royal Subdivision, Madam Grace Smithon, ano ni Kausings? Nagabi dala kay Madam Grace Stemon Kausings sang Manville Royal Subdivision. Ito barangay paano ko, bali mo. Kilala ko na t-shirt mo. So talaginis pa rin man do kabilis. Ay, puerti. Daw mahuya man taba. Balik kita sa aton sinipalagad pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala
paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Babalik diri sa ato pablagad mga bidira kay Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposa and family, sa kay Maria Risa Balboa, sa kay Madam Marjorie Voluntati nga mo sini nga barangay treasurer, Mr. and Mrs. Ramon Caglilia Taton, Mr. and Mrs. Rimo Caglita Tampipi and family, Toto Clark dra tanan sang Gardenville Subdivision Barangay Tangob, kay Elizabeth Diases da sa Binalbagan, araman si Corazon Villasis Gayo, si Madam Eva Torre, naga-monitor gid sa aton. Sa Hong Kong, araman si Mariam Hosama, Maricel Aribalo Bindol and family, Toto Samuel Castillo Armita dira sa Valladolid, may happy listening ha. Sa kay retired Police Colonel Placido Hintoloyo and family, sa kay Banini da kay Yakune Delfrado, mayong gabi dira no sa Dingli, Iloilo, Pamilya Prado. Sa kay Narisa Ruiz Ilare, kay Sir Edwin Pineda da mayong gabi ha. Kay Asirin Bantigue, Elmer Rigula, pamilya ko dira si Josepina Locsin Hinirato, ga-monitor gid siling ni Narisa Ruiz Ilare. Sa Zone 6, Barangay Dumanan, pamilya Pancho, sa Barangay Kaliling, Kawayan, Alexander Pila ang panamyaw. Sa kay Vicente Gatlugo, mayong gabi gid. Sa kay Jerel Mirande Gadudo,
Sa Kabog Baybay Ginalaran, Kabog Baybay Ginalaran, tamya kamo ni Fema Pason. Pamilya Makilan Sumag, Barangay Kabog. Si Jam kag si JR, alin kay John Senior Makilang ang panamyaw. Kay Maninay LC Kagbong Nyadas and family, sa kay Rene Colantes, sa kay Erwin Murillo, sa kay PO3 Botol Presbitero and family, sa Hacienda Gaston Manapla, Beronio kag Bayuran family, alin kay Steve Beronio. Diyan lang gustada, may gabigid ha, kapa urok-urok insaw. Sa Pukatod Payaw, Banako Edwin Igka, Kyle Mapare and family, tanan sang Gilungan Kawayan, alin kay Chuchi Santillan. Jan Alcorizada, pre may gabidra sa imo. Dan Cuarte from Villa Servando, paurok-urok na kami di Barangay Kabog, siling ni Malo Alunan Ruiz. Sa Purok Halimbawa, Tapi Kabangkalan, sa kay Dobby Bautista. Paurok-urokin sila ho. Tokuyuma, Japan, ara si Rex Perez Nagalio. Kamonitor sa aton. John D. Amazona. Good evening, Action Eric. John D. Amazona. Pinatamyaw ni Sally Banati. Salamat, Gidra. Sa inyo sininga pag paurok-urok. Marcela Barcelona, Alicar Vargas from Japan. Totoroy tayo hupon sa Saudi da, may gabi ha. Sa kay Mark Neil Talaban. Sa kay Madam Rona Rihida Trava, Baby Yoke, Tatay Teddy Rihida. Sa takuling si Ramshel. Si Chulupa, Barangay Sagang Kasilana, si Raymar Hicano Halazgo. Nagapaurok-urok gid pamati. Balikanta si Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon John, may gabi, please come in. Surek ng patigayon sa isa naman ka indignation rally ang pinanaman ka militante nga ubon diri sa probinsya sa Negros Occidental sa teritoryo nga kita sa publiko kag sa gobyerno gid mismo ila naman nga pagpamatok sila ginadusok karon dra sa Kongreso ining House Bill number 6878 kunang anti-terrorism bill. Diri sa doon kaya sa interview naton kay Ireneo Longinos pagpamabako na spokesperson ng bagong alyansang makabayan kung bayan ni Negros pagkita sa nga ining sertipikahan nga urgent ni Presidente Rodrigo Duterte ang nagalapas sa tawhanon nga kinamatarong kung bisan pa International Human Rights Action Ereka. Ang diri ni Longinos ati isa ka simbolo na gidman ang pagpamahog din tigid lamang sa kadapo ko sa miyembro sang media nga mo din nagawaragwag abis ang kamaturan bisan pa sa oposisyon nga mo din nagapanindugan pinakamaprinsipyo kagluyaga kayohon abi sa gobyerno Action Eric pagpayag diri ang grupo kinanglan sang punsod subong ang pagpasar sang mga hagna nga wala may kantanan ginapatubang nga problema ang kinanglanon sa publiko ang serbisyo katagabudik ka ang namang sa pagkaon, trabaho, kwarta, kag iban pa. Kapadawagan diri ang Bayan Negros sa publiko mag-ugyon god nga mapunggan ang pagpasar sang ka House Bill number 6878. Ari si Mr. Ireneo Longinos. Anong panindugan ninyo? Bali ang panindugan subong sa Bayan Negros, no? Sa sining anti-terrorism bill, isa ka mabaskog ng pagkuntinar namon bangod para sa amon pag terorista ini, no, sa pumulo yung Pilipino. Kung ilang taon natin ng kaundan sa anti-terrorism bill, pwede ka dakpo, no? Bisan wala ka sang warrant of arrest kung ikaw pag suspikan lang terorista. Kung ikaw pwede nga i-hold, no, ang imo nga mga asset and liability sa mga bangko
kung ikaw ipagasuspikan lang sa mga state authorities na mga terorista. So, ang apektado sini ang mga progressive nga organisasyon, ang mga oposisyon nga nagakritisisa o kung nagakritisize sa mga anti-people nga mga layik ug policy sang Duterte nga administrasyon. So para sa amon, nagakinahanglan ini nga pamatukan sang pumuluyo bangod naga-violate ini no sa aton nga tawahanon nga kinamatarong nga saad sa aton nga konstitusyon. Sir, ano ang Eric si Mr. Neo Loginio nga spokesperson ng bagong alyansang makabayan ng Bayan na Negros sa ilakay na indignation rally patigayon dala sa tubang sa Fountain of Justice sa Dalan Araneta daman sa Surat sang Bacolod. Mga balita, course kayong kumpirmar mismo, Mr. Nicolas Gomez ang tagpamulo sa Philippine Drug Enforcement Agency Pagpidayan Negros nga liwat na nagbalik ang operasyon batok sa illegal nga droga sumugod sa ngabunan sang Hunyo Action Eric. Kay Gomez apisar na yan sa idalom sa community quarantine. Ang sunod sa Bacolod ng probinsya sa Negros Occidental wala nagauntad pagpatigayon sa surveillance kag monitoring sa mga operatiba sa PDEA sa pinaka drug personality sa sunod kag probinsya. Kompirmado rin ni Gomez nga naguyang gidman pagsulod abisang supply sa illegal nga droga rason ko nga pagmahal ang presyo sini doon nagtigaw ang negosyo Action Eric sang illegal nga droga. Pagkita kay Gomez bangod sa ugot kay pagbantay sa pinaka mga puerto sa entrance and exit points naman sa probinsya sa Negros Occidental labi ang mga seaports Action Eric pudayan ang mga drogista nga magpasulod supplies ang illegal nga droga diri naman sa probinsya sa Negros Occidental nga sa ulihin na monitor nga ilang ka mga persona nga nag-engage sa pagbaligas ang droga ang nagapalay-palay naman kag hindi ginamasadlag ko ang ila na ginaduso. Yari si Mr. Nicolas Gomez ng PDEA Negros. Sir, Trisha man ta, sir, kay actually, 2 months na nawala kay amagad may PUI man ta. So, by this, yun June, mag-start na sila natin operation na paneling sa organa, the protection, pati aton mga negation operation na ron, sir. Okay. Yeah, but sa lingon, sir, continue man inyo nga monitoring sa mga suspected nga mga personalities in terms of illegal drugs? Yes, sir, maski itong during sa quarantine period, ongoing man amon intel operations and mga facing surveillance makita ginahimo so anaton monitoring continuous maski nagka-COVID may problema ta sa health sa COVID area. Okay. Sir, kung ikaw palang taon, sir, so far, kamusta ang illegal drugs dari sa Negros, sir, so far? Actually, sir, sa monitoring natin, sir, during March, April, May, during the whole time na nag-quarantine ka, makikita natin, in fact, na-monitor namin sa social media na pag nag-shout out na itong mga drug personalities na medyo maluya ang supply. So, sini nga medyo nag-relax na, nag-use na natin security, mga checkpoint. So, most probably, balik na naman ang negosyo sa organization, balik na tayo sa aton intensified operations. Okay, oo. But sir, may naman nga nag-attempt ka magpasulod sa illegal drugs, no? Yes, sir. Actually, sir, nag-attempt kita, may monitoring tayo, nag-attempt galing kay very strict na aton mga border patrol at border security sa PNP. So, that's why medyo na budayan din sila, but maamugay na ako na monitor sa social media itong mga drug personalities, so nag-shout out na medyo maluya ang supply. So, inisubong na relax na security, so probably magpasulod naman na sila sa aton, especially sa Bacolod City. Pero subong yan, sir, kamusta? May nakasulod na, sir, nga monitor nyo, lag ko ang supply, or wala man? May mga reports, sir, na may mga nakasulod, although for verification na, kay we cannot confirm that unless may mga aton mga sources na ito pang verify. Hopefully, sir, dahil po sa mga kami subong ang aton opisina, although sa nita po din siguro, pero aton tropa, full course na, so sige na nila pangalap sa mga information, i-verify yung mga information na nabato. Oo. Sir, mamangkot lang ko, diri sa Negros or Bacolod, pila, sir, ang inyong identified before and after until now nga amo ni nag-ooperate nga grupo, sir, sa illegal drugs? Damo man na sila, sir. Sa regional office pa ang Negros, Mr. Nicolas Gomez ang tagpamuno sa Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Negros sa kompirmasyon.
kami may hangot sila nagpatigayon sa iso kabay bus operation ng mga kapulisan. Ang police station number 2 actually ko sa diintig ang mga almost 135,000 pesos na naman sang illegal nga droga ang natipon o kunabi na recover sa mga kapulisan sila by bus operation. At lo dire ka mga persona ang mga nagkradakpan bisaging kilala Sunday John Paul Ebro 30 anyos kumpandaring living partner ng si Mary Globe Nueza 34 ang edad lun sa residente isang barangay Mansiringan Accionary si Renz Oy 22 anyos residente naman sa barangay 40 Transo sa Ladsang Bacolod recover derido duwa ka bulto may 3 ka medium size kaanom ka palabang association suspected subo na burbantay ni mga 15 gramos ang iya naman kabugaton sunod rin ka police station number 2 police major Sherlock Gabana ang station commander ang transaksyon sa niya mobile bot sa mga gina-deliver lang nila ginadududoong kutiin after action recti kung may mga transaksyon na gamito nila kung may mga marentahan sila ng salakyan kung ang gamito naman nila action eric ito salakyan to renta to rented to renta car to salakyan action eric itong gamay ang wigo to abi ko ilagid to hindi renta car to ito kung katupad balay nila Diyos disgrasya hindi na marilis ang pulis hindi to pwede marilis no agoy disgrasya recovery na ng abi kag evidence na kapulis okay ati amo tong ginkargahan sa pagtransport kapag baligya mo kagamog ito sa dito na recover mga illegal nga droga sa lakyan Jesus mo ning isa ka ito bago pa to dyan? Ito bago pa tong salakyan no? wala pa to na plate number bla mo ay Diyos meron plate number bago no? hindi ko sa ito mabuang na mo ani ang balag ni Police Major Sherlock Gabana doon ang reminder plus mga nagabalik nagaparenta car at kilalahon gisa nila action erect ang ginaparentahan nila galing kati basi kilala ko tupad balay pero galing kati ang modos siya wala kabaloy ako na ang ilayang modos mo mo no ang problema dre hindi na sabi ang balis ni Gabana nga magpadaso-daso lang bla mo na bla kilalahon gid man tanik nila man sabagay ang ginarintahan parentahan nila action erect no kilatisan ba yung negosyo Kilatisan anong negosyo? Amo, kaya kita kabudlay, no? Awan din sila. Anyway, amo na, 135,000 worth of suspected subo ang na-recover ng mga kapulisan sa bypass operation yung kipatigayon sinigil na mga hapon. Area sang police station number 2 na, tikay na sang tulo-temprano ang PDEA Negros nagakandak man bypass operation kabayan. Una to yung PDEA, no? Una ang PDEA, actually, no? Ang recovery nila mga dlagan man mga 120,000 pesos no nga valor sa suspected subo diri naman sa area ini isang barangay 12 no puro ka masinadyaon barangay 12 sa Ladsang Bacolod sa dinadakpan diri action si Abraham T no 50 anyos soltero kag residente sa amuman nga lugar na recover kay T ang 3 ka dalago ug 2 ka magagbay nga sachet ang ginasuspetsuhan subo nga may kabugaton nga 20 gramos kwarta kag mga drug paraphernalia ning city ginakabi gining high value target sa PDEA Negros sa valor bala sa suspected sa bunga na recover ikan sa posisyon kag control pero ang nga samtang kuno ka quarantine city sige ja pambaligay illegal nga droga amo na nga pagbalik sa operasyon sa PDEA bago sa gidasampunan kinakaw na nga bypass operation sa PDEA Negros right after downgrade kita sa modified general community quarantine isusunod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ang salakyan to dyan kaya na di ginrato station to kay na? Yes, dito actionary custody nila. Tingnan lang itong kuha. Ganun ka dito makuha sa tagiyay, no? Hindi, kay ma-police custody ito siya. Okay. Parts ng ebidensya? Parts ng evidence actionary. Kaya kung sa bagay, dito kayo man na-recover na siya, busulod sa lakyan mo, no? Oo, hindi siya ma-release kay evidensya ag matabuin na do i-hold sa luxury ka police kay do parts sa i-turnover ng evidence sa court na matabo te problema sila makaparelease na guro ti korte no? Korte lang kung ang balbing court nga ini wala nilabot no? Release lang na pwede nyo lang na ma-release pwede nila ma-release pero once ka magabalong korte part of evidence na strong evidence para maparugi gani tulod giga sila kinagabiligas sa illegal nga droga disgrasya inadako pang nga disgrasya gid amo na sang matabo dra sa dek no and like karon gabi mo na ang pila ka basong balita tipon sang patol karon ginawa ang gabi makakso sa tundra ta na matagto mati mabudayam na kamo kapag ginawa naman sang food supplement gid tabletas mag-inom sang liquid food supplement makakso mag-try kag mag-inom gid sang CLP-2 agod na pabakod naman aton resistensya like immune system booster kinahanglan sa aton naman nga kalawasan sa mga panahon pabagong panahon makakso na dito mabalaan karon nga baratigan ang mga tabik sa aton lawas laki pa
Sige po ng hanit sa COVID-19 pandemic. Ganyan pa rin ulit nyo magtumara ng CL7 apang ligawan ng mga kabaligya sa CL7 nga peke na nasunod naman sa mineral plastic water bottle o kunara sa lapat nga botilya o hindi na ang original nga CL7 mag-inom. Magtumara sa CL7 nga ara nasunod naman sa ambok botilya color green ang takop kay na ang original ka makuha nyo man original nga benepisyo makaksona. Rakta sa patrol ang taglibot sa Bacolod-Action John Diaz. Una sa patrol sa aksyon sa Bacolod-Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Salamat dyan sa imo sining report. Ang balita ng Aksyon John Diaz ginadulong sa iyo sa karawan sa DTX 500 capsule o galiya pag inom sa DTX 500 capsule. May tatlo ini ka mga anti-diabetic properties, charanting nga nakaprobo sa glucose, vicin nga nagakontrolar sa imo sining blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. Para sa may mga diabetes, para ini sa inyo, tumar kita adlaw-adlaw DTX 500 capsule. May kapitira sa kay Elizabeth Malaca Gabala, kay Juan Roberto Nanet Del Yuso Sr. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinimanon ang Charlotte Patrol program sa Webes edisyon. Magatakop ini temporaryo, balik ini buwas Biyernes. Upod kay Loverboy Action Marlon Hinovea. Ato sa mga patrol, unit reporters in action nga napalagad garabay sa Action John Diaz. Back-to-back Action Papang Nixon tama mga piloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol. News Center Action Dale Salazar. Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup kay Security Guard Tunog Banwa. Back-to-back kay Security Guard Campaner. IT Expert Action JM Viking. Transmitter Control Tower Barangay Talok Sulat sang Bago si Broadcast Engineer Bernie Villacana sang Batang Suay. Back-to-back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa kasama Station Manager Action na Magbanwa Production Chief News Director Action Rex Cantong. Ang ilagad ng Korman Action at Patrol Program Lunes Tub-Tub Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa nagasaling adios amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat antes magtulog magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.